Тахана, масала, хьуна не то что такси чу ховш зуда дӀайоьдуш ги-кх хьуна, масала. И зина деш гина-кх хьуна оцу такси чохь. Масалан, боху вай. Допустим. Плёнка яц цу тӀехь, зина деш гуш ду-кх хьуна цу тӀехь, чу чохь шиъ, масалан. ТӀаккха и хилча, оцу зудчух цӀе туху йиш яц-кх хьан. Ойла е, цу зудчух иза нахаца лелаш ю аьлла, и дӀаяьлла хӀума ю аьлла, цӀе туху йиш яц-кх хьан цу зудчунна. Нахала яккха йиш яц-кх хьан бохург ду иза. Иза дӀахьулъе езаш ву-кх хьо и зуда. Иза хьуна гинехь а. Цуьнан тӀе а вахана вистхила а йиш ю, хьайна лаьа нахала баха, это уже другой вопрос. Но именно вай дуьйцуш дерг и цӀе кхоллар ду шуна вай дуьйцуш дерг. Дала Къуръан чу хьахдина ду и цӀе кхоллар. И цӀе кхуллуш волу сагана Дала 100 гӀаж тоха еза боху. 100 гӀаж тоха езаш ю цунна. Нехан сий тӀе кхуьйцуш волу саг вуй, цунна 100 гӀаж тоха езаш ю. ТӀаккха ин цо и шена гинашехьа, иза саг нахала ваккха йиш яц цунна, и зуда нахала яккха йиш яц цунна. ТӀаккха муххале ер мо дуьйцур дац, я саг вер мо дуьйцур дац. Тахана вай цӀахь мел атта деш ду иза. Ткъа цундела вай сий АллахӀ Дала лардина ду шуна. Сий АллахӀ Дала лардина ду, тӀаккха нахана тӀе цӀе кхоллар даккхийчарах ду, тӀаккха и хӀума чӀогӀа лардан дезаш а ду. Вай и лардеш ца хилахьа, цунна вай цӀахь леларг, вай дуьнен тӀехь леларг лелар ду шуна.